بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor báiyain, bóinain, imandar, muúmin, muttaki, mujahéd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorár muúntu házir ói giyé. Mor báiyain, añár kalimátottí, awazottí honókkan bec hom failé, onorá Jomi Arkanor imandar, muúmin, muttaki, mujahéd maf gorí diba bóliyaré acá gorómor. Hás gorí hotágin, aijjar hotágun, zibá uggúa ARU umbrella zibá hoóra, Mistor Rezauddin sáb, Mistor Rezauddin sábor hañsé de asé añí hotágin hoitám sair. Onorá ze zeddúr faro héddur social mediar maiddome Mistor Rezauddin sábor hañsé añár hotágin foóñsaiba bóliyaré añí acá gorír. Kiyólla ibá akéri thaim sunere mouka, akéri thaim sunere mouka, last final mouka. Te ibár mazé añára tí muúmikká zaiyaré duniyaittú cóhid ói zon goi baade oinno honó ham nái de hétolla, arekkán ham dahá no za de hétolla, sarimikká dhebal fori giyé goi, hétolla hotágin hoói diya forer. Toi onorá social media mazé zedúkun báiyain asó, báiyainúne kucíc goríyaré Mistor Rezauddin sáb foijjonto foóñsaiba bóliyaré acá gorómor. Añí ekkán bicí zoruri hísabe woktítor uore añí hotán hoitó saidde, ki buli hoilé, ARU hoóde íba ki jinís, kiyólla goijjé dé, aijja de asé 2011 lótiyaré aijja foijjonto e jinís íba kiyólla banai diyé dé, kiyólla gorí diyé dé, hone gorí diyé dé, íba gorá kiyólla foijjé dé. E cissánor maáni añí buzídde, Mistor Rezauddin sábe nó buzé, Mistor Wokaluddin sábe nó buzé. Ar híbar ARU mazé híbattí zaré zaré loito mone hoiyé, héndilla héndilla hodún moóic loiyé dé, hítara yó ARUr maáni, ARU maáni ki? ARUr zoriya ki óibo dé, ARU ye ki goríbo dé? ARU hoóde íba ki jinís? Manúic híine yó nó buzé, añí híyan buzír. Tóile ehón ziín ARU buli hoiyaré manúic asó, de asé ki nam hoó, Mistor Rezauddin sáb só. Tóile onorá aijja foijjonto yó ARU ibá añáráre kiyólla bañdí diyé dé? Ibále añára goijjúm dé ki? Ibá ki jinís? Hé hotágan onorá buzí nó faro buliyaré mui híyan acá gorómor. Tóile mor báiyain, onoráttu ekkána sáf gorí buzí aibólla buliyaré, onorá sáf gorí cis ibá buzí faijjó dé óile, ARU maáni ki jinís ibá sáf gorí buzí faijjó dé óile, onoráttu muúmikká rasta kúlibo, onorá muúmikká age boçíte asán óibo, onoráttu ar honókkan kilokal no tákibo, onoráttu honókka de asé nizor koum loi, nizor de asé ki nam hoó, decóitta loi, nizor faijja loiyaré honókkar rekawot no tákibo. Tóile onorá sáf gorí, sáf rastattí soliyaré onorá age boçí faribá. Tóile aiyó, ARU ibá ki koume banaiyé dé? 2011 mazé ar náki de asé ki nam hoó, OIC ye banaiyé dé? Ar náki ARU mazé de asé hoózon asé dé hítara banaiyé dé? ARU mazé hoggúa membor asé dé, Mistor Rezauddin sáb só, ki onorá húde ibá boinno dé? Ar náki decóitta ye elekcon goríyaré, héilla matáola sai, medábi saiyaré, elómdar saiyaré, Koumi dorot ola saiyóre, din buzíde saiyóre, insaniyot ola saiyóre, nizor zobin ki jinis buzí fare de, héndilla saiyóre ki ARU re rifon goijjó de? Ar naki de asé kiná hoó, añáttu zeén mone hoó héndilla loiyóre, manúic ídun dola goríyore ARU umbrella buli hoiyóre, de asé héndilla boinno de. Ek nomborot. Tóile elaiyó maincé hoódde, hoódde íba YCA banai diyé dé. Íba YCA banai diyé dé. YCA kene banai dilo? YCA de añárar koumor hál haliyot kissú andár nobuzé, gom hóraf keñsa fana de nosiné. Toi YCA kene banai dilo? Hoódde YCA banai diyé dé etolla. Hoódde YCA hoódde íba uggúa 50-57 doular. Hoódde íba uggúa komitir nam. Hoódde YCA. E komiti íbaye, e jomhur íbaye, eén ekkán hálot fororgadi dikké dé. Ruáingga muslimor uore endilla ekkán hálot musibot anédde fororgadi dekké dé. Híanolla buliyaré hodún Ruáingga koumor manúicoré dhahai loiyaré e komiti íba, ARU komiti íba banai diyé dé. Kiyólla? Koumor uore musibot fororgadi hétolla, koumor uore azafor dhol fororgadi hétolla, koumor uore jenosaidor dhol fororgadi hétolla. Kiyólla híyar agó foijjé 57 doula ói zainné, ehóno dhabol gorí foriyaré añáráre kuare decótti kuñsai niyalai diyaré mari félaibolla héndilla dhol fororgadi dekké dé hétolla ARU komiti íba banai diyé dé, YCA. Toi banai diyé dé, ítarar ham ki? Hoódde koumoré sombalon, koumoré zalemor zulumottú difa goron, ze honó torika loiyaré koumoré basailon. Zubane fare, elome fare, demake fare, holome fare, hátiyare fare. Zeto dhoilla torika asé insánoré basai loibar, héto dhoilla torika loi koumoré basai loibolla buliyaré zalemor terroristor jenosaidottu basai loibolla buliyaré íba hoódde YCA banai diyé dé haré? Ruáingga koumoré, íba fura Ruáingga koumor hók, íba fura Ruáingga koumor amanot, íba fura Ruáingga koumor ki ze? Kamiyabi. Óine Rezauddin sáb, mastor Rezauddin sáb, aijja tuáñr loiyaré muháteb. Tuáñr dhengor bangor ziín tuáñr komiti asé hozona, manúic híinoré lói boiyaré onorá añár hotá kalimatín fúniba buliyaré acá gorír. Kiyólla íba last time, final time. Last time, final time. Íba zodi honó hál añárar notija niyoli notijat foóñsi nofarí dé óile, honó hál ói nofaré dé óile, kiyamot foijjonto añár hotágin de asé sóijjil rakíba. Kiyamot foijjonto añárar tokdir nobodolibó ar kiyamot foijjonto añára e laánotor mustak boni duniyaittú asé hótom ói zaiyum ói de. Tóile ARU íba hóde banai diyé dé, bañdí diyé hone? 57 doulaye. 57 doular bol loi e komiti íbaye ki goríbo dé ze? Nizor fura koumoré sombalibó dé, ze torika loiyaré sombala foré. Hátiyar loi sombala forok, etem loi sombala forok, mizail loi sombala forok, durón loi sombala forok, fóuji loiyaré sombala forok, zeto lain insánoré basaibar de asé ki nam hoó, torika asé. E torika loiyaré nizor koumoré basai loibolla, nizor koumor íba ARU umbrella íba banai diyé dé, Mistor Rezauddin sáb. Aijja hé zagar mazé tuñí koumor fisá foijjó, koum tuáñr fisá fori giyé goi. Kiyólla? Tuñí tuáñr ham edi félai diyó hétolla. tuñí osól ham eri di félaiyo de hétolla. Zendilla tuáñr báiye ARU umbrella ibá tuáñr báiyor gorí félai. Ibá family umbrella gorí félaiye. Honó faida óiye né? Kessú no. Tuáñr bái ibá koborot giyé goi. ARU umbrella ibá nizor górot giyé goi. Toh añáttu ze mone hoó héen goijjúm, añí koumor bonnai gorí gorí táikkúm, koume añár bonnai gorí gorí táibo. Ham óiye né ze? Kessú no. Te ehón ó zodi one yó ábi zabi musara hotá hodún hoó hoi, koumoré zeto hoto dure gorí felor, koum zeto hoto dure fori zargói, na koum ekkán jomhúrot aiyére, na koum ekkán ijtimai hamor mazé age barer, na tuñí ijtimai hamor dase sáñt dór, na ijtimai hamor mazé tuñí kodom dháillo. ARU r DG mane, ARU mani Bormá loi zaiyére boithók goríyére aññí loi tui loi honó hoda maramari nogoijjúm, aññí loi tui loi hátiyar nodóijjúm. Héen hoi honó hagos fonna gorón no honó. Yián toh dhoóñr golot. Tui añár koumoré maródde óile aññí toré mari fúrai félaiyum. Yián óilde insaniya. Eén no óiya, tui loi aññí loi bicí gom tákiyum, honó ottór mazé tor loi aññí mukabela nogoijjúm. Dór toré hagos fonna dilam. Zodi héen ódde óile kiyólla, koum uggúa baki táibo né? Ar koume tuáñre insán hoiyaré buzíbo né? Eé, ar ARU mazé fura 50 hát doulaiyé zodi tuáñre modot zodi nogoittó, musáada zodi dam zodi nogoittó biliyaré, tuñí híya hoi faittá de. Hamot lami baade 50 hát doulaiyé tuáñre zodi modot nogoittó, kiyólla tuáñre ekkán dec banai diyé de. ARU mani ki de? Dec, ekkán dec banai diyé de. 50 hát doula banai diyé de. 50 hát doulaiyé, ar doula baraiyaré, 50 hát doula gorí diyé de tuáñre. Ene ze, aijja héndilla ekkán mamela mazé, tuñí enti enti loiyaré, ar decór mazé bajet banailé, ar decór mazé market banailé, ar decór mazé foicá ín zomailé goi, nizor koumor honó ekkán hál haliyotor mazé, nizor koumor honó ekkán musibotor mazé, nizor koumor honó ekkán dangerous mosolar mazé, one ebbere no baziyaré, zodi dure dure tódde óile, YCA onoré no dekér? Zetará onoré YCA ARU bili hoi banai diyé, ARU re uitará saik gorí no saán né, nozor lagai no saán né? Kiyólla, hítarar uore ekkán hók bonnil de ki, ARU ibáre fully modot gorón. Ze zaleme dhol aner, dhol híbare rukón, dhol híbar mukabela gorón, dhol híbar mazé sokto gorí tíyon, ki laibo? Hé sínor anjam fura gorí dibolla. 55 doula, 57 doulaye tuáñr uzu sai no táke né? Tuáñre uggúa bái bana loi de no né? Tuáñre Arkanor zobinor mazé tíya gorá dibolla. Arkanor zobin tuáñr óibolla. Arkanor zobinottí tuáñr koumottí de asé genocide háiyaré dói no foribólla. Arkanor zobinottí tuáñr koumoré hótom gorí no fariba, no fare fán. Tamam tagot loiyaré tuáñre tíya gorá diyé de no ni? Tuáñr uzu tará sai diyé de no ni? Tuñí hañi hoikká hoikká maródde. Ki sadar hañi maror? Eé? Náki magura hañi maror? Náki bonnam goror? Náki koumor muhálafa goror? Náki koumor sáñte biyadofi goror? Náki koumor self defense or sáñte, koumor self defense ore tuñí ducmon buzor? Tuáñre sai no táke? Tó tuñí keéngorí president boniba? Tuñí keéngorí 57 doular dase ki nam hoó, holizar bútore góliyaré ham goríba? Tará tuáñre mitar lagai no de né? Tuñí niyác hondilla felódde, hañi hoçé maródde, hondilla goródde, no goródde, tuáñre sai no táke né? Regional country añárar Bangladec, 24 gónta OIC r membar. Tóu hálot nozanan né? Na endilla eggúa tuáñra banai diyó, beggíne banaiyí. Manúic ibá eçé gundha cándhale hotá hoiyére zagóiya. Ibáye ejtemai ham honókkán nogorér. Ibá ejtemai de asé nozoriya ola manúic noó. Ibá nizor zefor nozoriya manúic, nizor feçor nozoriya manúic. Ibár bútore siyasi plan kessú nái. Ibár bútore self defense kessú nái. Ibáye self defense goré de híin noódde zane. Tuáñre ódottí hoói nodenné. Tuáñr hálot foittí nozanan né ó bái. Tóhon tolla Mistor Rezauddin sáb becá-becí golot ói giyé goi. 100% golot ói giyé goi. Ehón muúmikká ar golot noó fán. Tuáñr dheñór báñgere ARU re rifón goríyaré. Dindar manúic, nekkar manúic, din buzé de manúic. Tóile héilla demaki manúic, elómdar manúic, dindar manúic ki koumor bútore hótom ói giyé niya? Noó za. Maru taru bák gorí hoóiya, thiañ fólana zati diyé, dosana zati goillé gái, tosana zati goillé gái, ARU r de asé hísabor mazé. Eé? Tóile de asé kilafó hodún goillé bák gorí loi, hodún goillé bák gorí loi, hodún goillé bák gorí loi. Héndilla hodún manúic asé. Háram halal nosiné. Sailé boutí fonnáala, sailé cúndore candore, gaye fiçe dicá micá, fonnáala manúic, fonná fuijjé hoódde manúic, mogor híte maru koumor hosora hoóiya. Nobuzó? Héndilla manúic zodi asé de óile, one age noboçíba. Sódagoti ola manúic, sódagoti ola manúic haré hoó? Iman ola manúic haré hoó? Elómdar manúic haré hoó? Ehón háliyan ziín murár bútore asé, zibár nam Háfezul Kuran Háfez Ataullah sáb, zibár nam Moulana Mustak Ahmod sáb. Héçe aró házar házar héndilla asé, nekkar manúic, dindar manúic. Héndilla manúic tuñí basíyaré fura koumor bútottí loi, ARU re rifón goríyaré, tuñí de asé 57 doulare muúnti loi, tuáñr koumor laráilla biliyaré tuñí tíai zogói. E larái gorón baade honó ham nái. Te itarár mitingot boóiyaré, 57 doular mitingot boóiyaré, kúle hálot iín zanai diba. Arkan hoóde yían zaga añárár, eto cót bosór age lóti añárár, aijja añárár hókkan Britice Bormáre di félaiyé, Buddhice Buddhicore. Hé Buddhice mamoto Mog Buddhice uggúa aiccé. Ehón Mog Buddhice loi maramari solér. Yar age de asé Bormár Buddhice loi, Bormár government loi añára loi maramari solér. Ehón Bormár governmente añáráre genocide goríyaré, Mog Buddhice genocide goríyaré, kúle hálot iín zanaiba. Tóile añárattú iínottú basibálla biliyaré, añárár zobin añárár óibolla, añárár koum loi añárár zobinot tái faribólla biliyaré, añárattú ki zorurot asé de híyan onorá zano, onorá añárár zorurotoré fura gorí diba biliyaré acá gorír. Hár lainottú onorá añáráre de asé hédmot goríba biliyaré acá gorír. Ze honó torika loiyaré, ze honó de asé ki nam hoó, muckilator mazé onorá añárálla tíaiba biliyaré aññí acá gorír. Aññí iín, añáttu iín zorurot asé, añár zorurotoré tuáñra de asé fura gorí do. De asé ki nam hoó, añáttu de asé decór bútore thim redi asé, decór bútore thim loiyaré onorá taaluk goró, onorá decór bútore thimoré, self defenseoré onorá age baçái do, tamam zorurot loiyaré. One de asé Rezauddin sáb, hotá híin hoó na. OIC zaiyaré hotá híin hoó na, statement ekkán lekíyaré hotá híin hoó na. Salam dua di baade, foriso di baade, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Mistor Rezauddin. Aññí de asé Ruáingga koumor de asé ki nam hoó DG. Aññí onorár hañsé e hotálla bili aiccí de, aññí Arkanor Ruáingga koumor DG. Baade aññí onorár hañsé e hotálla bili aiccí de, onorá añáre de asé añár koumor uggúa komiti banai diyó. Ehón añár koumottí de asé ki nam hoó, becá becí onorár musáadar de asé ki nam hoó, tokaza asé, dorkari asé. Tóile sóru samanor becá becí dorkar. hána finar dorkar, solafirar dorkar. Tóile jenosaidottu de asé kiram hoó nizor foranoré bañsaibólla buliyaré becá-becí dorkar óiye. Toi dorkari iínor mazé de asé kiram hoó ki ki asbab ókkol añárattú lagedde, asbab híinoré onorá muhaiya goríbolla buliyaré onorár héçe mui hoitó aiccóm de. Héen hoóiyaré hotá híin hoóiyaré rasta kúli di feló na. Arkan Rohingya Salvation Armyre aní do, kemerar mazé aní do, cácar mazé aní do, yá añárar self defense, ibá añárar de asé leader, tabase yá añárar self defense, yá añárar self defense gorí diya, yá añárar fouji yá, onorá ziín diya foré, ze ham ze sis lage, añárar foujittú sis híin diba buliyaré aññí acá gorír. Héen hoóiyaré tuñí cácar mazé aníyaré, ó Rezauddin sáb, tuáñr manúic híin loi zaiyaré, tuñí de asé hotá híin rasta kúli no zanor? Náki híinó tuáñre fundottú héndol mari mariyaré cíkai diya foribó? Híin cíkai diya foré de hotá né? Elómdar hoódde no ni? Elómdar hoóde íbattú 10cúa, 1000gúa beelómdaror akól táa no foribó né? Zuban táa no foribó né? Demak táa no foribó né? Suk táa no foribó né? Ehón aijjar woktítor uore, thaimor uore kiyór dorkar óiye? Kiyór zorurot óiye? Ki fathafati zorurot óiye? Ki koum loiyaré maramari dibar zorurot óiye? Koumoré koumoré bazá diyaré? Náki koumor muhálafat zorurot óiye? Náki koumoré ettefak gorí diyaré? Solla solluki hamdor zimma zaniyaré koumor jumhuroré age barái dibar thaim óiye? Tóile Mistar Rezauddin sáb, one añár hotá ínoré dui tin motto gorí fúniyaré, zedúggun onor bútore golot asé, golot híinottú one toba istekfar goríyaré, fóori one añár hotágin fúniyaré, statement ekkán lamba gorí banaiyaré, uottú Bismillahir Rahmanir Rahim foriyaré, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Héen hoói uasir mojlisor mazé salam di, mui aijja mor koume e hotár de asé ki nam hoó, zorurotor mazé moré di feçáiye diya. Héen hoói statement fori fúnaiba. Mor koumoré mari féler, 85 bosór óiye, yián ti de asé aijja, 2012 lótiyaré aijja foijjonto dabolor dabol jenosaid gorér. Héçe duwá koum, uggúa Borma koum, uggúa Mog koum. Mog koume Borma koumoré muúnti diyaré jenosaid goré, Borma koume Mog koumoré diyaré jenosaid goré. Añára har jenosaid bordac goijjúm, e jenosaidottú basibólla, e jenosaidor difa goríbolla, añárar hók añára faibólla, añárattú zedúkkun zorurot lage, tamam zorurot onoráttu fura goríbolla buliyaré moré di feçáiye dé, mui aiccóm dé. Hotá híin hoói no zaniba, statementor mazé híin lekí no zaniba, náki añárattú híin lekí diya foribó dé? Añárattú self defense ready asé, anó Háfez Ataullah sáfore anó, híbar team anó, cácar mazé dehó, uaisiré dehó. E team ibár maiddóme onoráttu tamam zorurot fura gorí diba buliyaré acá gorí.